Kia ora whānau. Ā, ngā mihi nui ki a koutou. I tēnei rā, uh, one of our whānau come back from, um, come back from the tangihanga of their whānau and uh, bereaved, but um, we talked about we talked about some of the process of the tangi and how to have a mihi to the whānau, to the tūpapaku and to the whānau. And um, I hope it's okay you don't mind us sharing. Without the music. He poroporo ake, he pepeha. He aroha nui ki te tangata. He aroha nui ki te whenua. He aroha nui ki te pō. He aroha nui ki te Atua mau tonu. E te taonga, takoto mai ra. Kua kapohia koe e te ringakaha o Aituā. Nō reira, e moe, e moe, takoto, takoto, takoto mai rā. E te whānau, e te whānau pani, e te whānau kirimate, Ka nui te aroha. Kia hora te marino. Kia whakapapa pounamu te moana. Kia tere te karohirohi i mua i tō huarahi. Kia piki te kaha, te wehi, te wana me te māramatanga. Mō ake, mō ake, mō ake tonu rā. Tihei mauri ora. Farewell, our beloved one. Rest in peace. To the whānau, the bereaved whānau. Aroha nui. Let there be widespread calm. And may your waters soon return to be likened to that of the polished greenstone. And may the, la- may the light dance and shimmer and dance upon the huarahi, the path ahead of you, of great joy, uh, wonderment, awe and exhilaration. Tihei mauri ora. Aroha nui whānau. How can there be an end with no beginning? So run to me, I'm waiting helplessly. And break these shackles of impatience. Oh, make me live. Oh, yeah. For I must have you for the life of me. Kia hora te marino, kia whakapapa pounamu te moana, kia tere te karohirohi i mua i tō huarahi, kia piki te kaha, te wehi, te wana, me te māramatanga, mō ake, mō ake, mō ake tonu rā, tihei, mauri ora.